Dans un monde régi par les bêtes, la guerre fait rage. Chacun combat selon sa nature. Certains avancent en meute, d'autres frappent dans l'ombre. Certains chargent avec fureur, d'autres imposent leur puissance. Mais tous poursuivent un destin incertain, car dans la guerre des bêtes, force et faiblesse ne font qu'un. En France, les chiens règnent sur un royaume en péril. Nobles, loyaux, mais divisés, ils sont menés par Charles VII, un dogue majestueux. Son regard est tenté par la guerre, mais en lui brûle l'espoir de restaurer la grandeur de son peuple. Leur force, leur courage indéfectible, leur faiblesse, la trahison qui rôde parmi eux. À l'autre bout de la mer, l'Angleterre. Une terre où les chats règnent, rusés et impitoyables. Sous la couronne, Henri V, un félin implacable, voit la France comme son territoire de droit. Ils avancent en silence et frappent sans pitié. Leur force, leur discipline et leur ruse, leur faiblesse, leur arrogance insatiable. Au nord, au-delà des terres anglaises, les loups hurlent à la vengeance. L'Écosse, terre de fiers guerriers, a juré fidélité à la France, car un ennemi commun appelle à l'union. Ils frappent, ils déferlent, ils ravagent. Leur force, une rage indomptable. Leur faiblesse, une guerre qui n'est pas la leur. Et dans le sud, une force endormie que la France espère réveiller. La Castille, patrie des taureaux, scrute le conflit, hésitant entre honneur et ambition. Leur force, une puissance brute, une charge inarrêtable. Leur faiblesse, une hésitation qui pourrait leur coûter cher. Ainsi s'écrit l'histoire de la guerre des bêtes, un conflit où chaque royaume, avec ses forces et ses faiblesses, cherche à laisser son empreinte sur le monde. Dans ce tumulte de stratégies, d'alliances et de rivalités, seule une certitude demeure. La Terre se souviendra des vainqueurs et des leçons du passé.